Si ahcun kan caan zong vun phan pah cang i vun nai pah cang i kan program kan vun thok hna lai. E zingka ah HBA a voi 22 Triennial General Meeting le peng pumhpi Agape Teen Jubilee le biakinn thar kan luhnak a dih in zanlei installation service tiang lam kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thangṭhat ko seh. E atu caan cu kan lungthin dihlak kan ruahnak dihlak tein Pathian hlathiang in kan biakmi kan Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Kan thangṭhat ṭi hlan hna ah kan program le kan caan vialte kan zeizong vialte Pathian sinah ap ta hmasa hna usih. Hallelujah ni fate kan nunnak ah damnak ṭhawnnak a kan pe zungzal tu kan biakmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni caan ah Bawipa nangmah nih na fale te na kan dawt. Bawipa HBA a voi 22 nak triennial meeting le peng pumpi Agape Teen Jubilee seh biakinn thar luhnak zongah Bawipa nam ne lam na kan hruai i zingka service a dih in tuzan le zong Bawipa installation service ah lam na kan hruai ca Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuni caan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah hin Bawipa nangmah nih Bawipa rak kan cohlan piak law a thiangmi raithawinak bantuk in nang nih rak kan cohlan piak ko sawh. Tu zong Bawipa nangmah thangṭhatnak na le thiang in kan thok ṭhan cang lai. Bawipa nangmah nih minung Bawipa a satu a tumtu vialte kan lungthin chungah na dawtnak a thar in a thei ṭhan khomi kan si khawh nakhnga nangmah kan in thangṭhatnak ah lungthin thak ruahnak dihlak in Bawipa an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga nang nih kan umpi ko. Bawipa kan program vialte na kut chung kan in ap. Zeizong vialte nangmah na lian ngan sunparnak ca lawng si ko seh tiah thihnak a tho ṭhanmi Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Khrihfa labu 185 kha kan san hna lai i ṭhutnak te kha kanmah kan i tlum deuh lo ca khan a hmailei deuh ah upa pawl khan an ṭhut piak u law khui a sa hnga dingmi Olive Baptist Church kha hmailei deuh ah hmunhma kan lak piak u tiah kan in nawl hna. Cun innleng lei ṭhumi zong kha hika a chunglei ah hmunhma um ko caah khan nanmah nih hika hmun ah a chunglei te rak kan luh piak u tiah kan in nawl hna. E tu zong ah Pathian kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Kan caan tampi tan lo caah kan zapi tein kan lungthin dihlak kan ruahnak dihlak in amah Pathian sinah kan lungthin dihlak in chia hna usih law installation service zong tlamtling tein a dih khawh nakhnga ding caah pumpak thlacamnak tein kanmah le kan lungthin cio in thlacam bawm hna usih law thlacam pakhat le pakhat i bawm in thazaang i pe hna usih timi kha hika hmun zong in vun sawm kan in duh ṭhan hna. Innleng ummi upa innleng a ṭhumi kan pale te kha hika chunglei ah hmunhma a lawn ko caah innchung lei ah nan siarem ding a si ahcun innchung ah rak kan luhpiak u tiah kan in sawm hna. A si ahcun kan zapi tein kan ṭhutnak kan lungthin kan lungthin kutka ong hna usih law Khrihfa labu 185 kha ka zumhmi ka hngalh timi in amah Pathian sunparnak ding caah kan thangṭhat hna lai. 185. Zeitin Thlarau nih misual lung a ther i ka hngal lo. Kan pumhnak kan thawk hna lai i a hmasa bik ah nihin ni zanlei Bawipa thangṭhat in a rami zumtu nulepa nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Bulletin kha kan kut cung a phanh dih lai kha kan zumh i zaangfah tein caan hmangtu ding kha remh ding te kan hun remh ta hna lai i hramthawk thlacam Pastor Lai Hmung timi zawn te ah khan Lai Cung timi zawn te ah khan Pastor Mang Khen Neng CBC Women Secretary tiah rak kan remh piak u law. Cun a tang zapi ca thlacam Reverend Ngun Cung MABC GS timi zawn ah khan Reverend Sei Kho Pau CBC CSSDD Department Secretary tiah hun kan remh piak te u. Cutalo paohpaoh kha cu amah ning te khan si lai i zaangfah tein kanmah le kan caan te ah khan keimah dirh hau lo tein rian nan kan ṭuan piak nak lai kha zaangfah kan nawl duh hna. Cathiang ka rel lai i kan hramthawknak ah Pastor Mang Khen Neng nih thla kan campiak lai. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. Thlacamnak caan a si lai. ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြပါစို့တန်ရှင်မြတ်မြတ်ဆုံးလင်တော်မူသောကိုတော်ရှင်အဖကိုတော်ရှင်ပြင်ဆင်ပေးသောနေ့ရက်အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘုရားသခင်ဒီနေ့လည်းအချိန်မှလည်းပဲအတိတဖန်ကိုတော်ဖျားကိုဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခွင့်ကိုပြင်ဆင်ပေးသောကြောင့်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ရောက်ရှိလာကြသောယုံကြည်သူတဦးတယောက်ချင်းစီအဖြစ်များကိုဝန်ချတောင်းပန်ပါတယ်။ခွင့်လွှတ်ပေးသနာတော်မူပါ။ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအစားလေဆုံးထိဘုရားရှင်လမ်းပြတော်မူပါ။ချီးမွမ်းခြင်းဆုတောင်းခြင်းအပြင်ဝတ်ပြုခြင်းအရာအလုံးနှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငါတက်တဲ့ခြင်းခံခြင်းအပြင်ဝတ်ပြုခြင်းလှုပ်ဆောင်ရသောအရာပြုမှုသောအရာအလုံးဒီကိုတော်ရှင်ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်သူပါရှိလျက်လမ်းပြပို့ဆောင်ပါမည်အကြောင်းဆက်ကပ်ဆုတောင်းပါတယ်ဒီနေ့နေ့လေခင်ကိုတော်ဝတ်ပြုခြင်းအစီအစဉ်အလုံး၌ကိုတော်ရှင်ဦးဆောင်ကြမဲ့သားသမီးအယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလည်းကောင်းကြီးပေး၍လမ်းပြတော်မူပါဝတ်ပြုကိုးကွယ်လာကြသောပရိသတ်အလုံးအလယ်မှာလည်းတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဖရာသူပါရှိပါမည်အကြောင်းအစာပြုတဲ့ခါ၌ခရစ်တော်ဖရာနာမကိုအမည်ပြုလျက်ဆုတောင်းဆက်ကပ်အစပြုကြပါသည်ဖဖရာသခင်အာမင် Kan zapi kan dir lai hla hruaitu hruainak in Khrihfa hlabu number 182 kan sa hna lai. Kal tuah, kal tuah, lai. Thaizing pumhnak kong thawng kan van thanh ta lai. Thaizing thla ni 25 zarhpini caan ah caan a hmangtu ding hna. Thaizing hi suimilam pahra in 12 le 12 tiang kha 12 le cheu tiang pumhnak kan rak ngei ṭhan hna lai. Pumh hruaitu ah Reverend Dr. Ceu Sang Kung, HBA, AGS rak si lai. Cun hramthok thla kan campiaktu ah Tinam Baptist Church in Reverend Tawk Peng rak si lai. Cun thawngthanhnak le CE laksawng peknak kha um lai. HBA CE department nih caminpuai tuahmi te kha um i pakhatnak, pahnihnak, pathumnak laksawng a hmumi kha lawmhnak laksawng peknak kha rak um te lai. Cun thonghnih kum 24 in thonghnih kum 27 tiang HBA caah hruaitu thar thimmi hna caah thlacamnak kha a um lai i hruaitu thimmi paohpaoh zong kha thaizing cu rak i tel khawh le pumh khawh kan rak i zuam cio nak lai zong ka hmun kan in sawm hna i thla kan campiaktu ah CBC kan ngunkeng a simi Reverend Sui Hre Lian nih thlacamnak kha a kan ngaihpiak te lai. Cun zapi ca thlacamtu ah Olive Baptist Church in Reverend F. Zathang rak si te lai. Cun thawhlawm peknak si lai i thaizing thawngṭha a kan chimtu ding hi Reverend Hang Do Pau CBC AGS nih Pathian bia in caan a kan hmanpiak te lai. Cun thawngṭha chim a van dih bak ah hin pension peknak salvit kha a um lai i tukum ah HBA rianṭuantu pastor chungah hin minung pakhat te hi pension pek ding kan nei i thaizing hi solo si lai. Ka hin a van um i Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling HBA Vice President a ṭuan lio mi le cun CBC zongah Vice President a kan ṭuan piak lio mi kan pa si. Thaizing hi pension peknak a um lai ti kha ka hmun in thawngthanh kan van in duhmi hna si. Cun a voihnihnak chun hnu pumhnak kha suimilam 2 le cheu tu bantuk hin kan thok ṭhan lai i pum hruaitu ah ENM Secretary HBA Reverend Ceu Tling rak si lai. Cun hramthok thlacamtu ah hin Reverend Sang Tin Uk Galilee Baptist Church in si lai. Cun group song kha Carson Gospel Team nih an rak sak te lai. Cun thonghnih kum 23 thawhlawmpi pekchanhnak kha a um lai i Khrihfabu kip in thawhlawmpi ap dingah khan nan rak kan nan rak i tel cio nak lai kha tel lo tein nan rak chuahnak lai ka mun kan in sawm hna i pekchanhnak a kan ngeihpiaktu ah HBA GS Reverend Chan Peng Hmung nih caan rak hman te lai. Cun zapi ca thlacamtu ah Loklung Baptist Church in Reverend Lian Thang rak si lai. Cun hlaremh ahhin Keitheibo Baptist Church in an rak si te lai. Cun thawhlawm ca thlacam ding hi BABC in Pastor Dar Hlei Tial a rak si te lai. Cun hlaremh kan van sawm ṭhan hna i HBC hlaremh bu an rak si te lai. Thawngṭha chimtu ah hin Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling kan pa nih thawngṭha bia in thazaang kan pek te lai. Cu dih in Carson Gospel Team apnak kha a um lai i ka hin Reverend Ceu Tling ENM Secretary le cun HBA lei nih khan ṭuanvo kan rak lak te lai. Thluachuah petu ah Reverend Dr. Zakhal HBA kan President si te lai. Cun thaizing zing i chun pum i thluachuah petu kha ka van thanh manh lo. HBA GS Reverend Chan Peng Hmung nih thluachuah peknak kha rak kan ngeih te lai. Tuzan lei caan, tuchun hnu caan i pulpit cungin caan a kan hman piaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pumhnak ah rak i tel khomi zumtu fanu fapa nan dihlak nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha an langhter kan duhmi si kan i lawm. Tuzan lei caan hi a sunglawi tukmi caan a si. Kan rianṭuan hawi hna lakah kum 30 service a neimi, kum 25 service a neimi hna kan rianṭuan hawi hna TG nih upat pek ding in biakhiahnak kan rak neih bantukin HBA ramchung Pathian rianṭuannak ah kum 30 25 tling cangmi hna kan pastor te cu avei 22 hnihnak HBA TG meeting le peng pumhpi Agape Baptist Church ah upatnak pek ding in kan lungtling ti kha si i hi chungah hin kum 30 a neimi hi minung pakhat a si i kum 20 le kum nga hi kan rianṭuan hawi minung pakua an si. Cucu hmunhma an rak laknak caan si lai i keyboard nih hla 61 te kha a rak tum lai i zaangfah tein an rak luhnak ding kha kan rak in sawm hna. Kum 30 service a neimi Reverend Ceu Nawl innchung lei a rak lut ding in kan rak in sawm. MABC in a si i Faron Tipil Khrihfabu ah lutlai pastor ṭuan liomi si. Reverend Ceu Nawl. A pahnihnak hi Reverend Tluang Hre Hmung MABC ṭhiamṭhiam si i Hniarlawn Tipil Khrihfabu ah lutlai pastor a kan ṭuanpiakmi si. A pathumnak hi Pastor Dawt Chin a si i Hranhring Tipil Khrihfabu ah lutlai pastor ṭuanmi MABC ṭhiamṭhiam si. A palinak hi tuzing ah ordination kan pekmi Reverend Par Hluan BABC AGS a ṭuan liomi si. A palinak hi Reverend Chan Peng Hmung HBAGS a kan ṭuanpiak liomi si. A panganak hi Reverend Nitin Par MABC Mi E Baptist Chat Hakha ah pastor a kan ṭuanpiak liomi si. A paruknak hi Pastor Gracie a si i MABC ṭhiamṭhiam Rimpi Tipil Khrihfabu ah pastor a kan ṭuanpiakmi si. A paruknak hi pasarihnak hi Reverend Khua Er si i MABC Tiphul Tipil Khrihfabu ah lutlai pastor a kan ṭuanpiak liomi a si. Tuchun ah ai tel kho lomi hi Reverend William Khen Chum Bik, Reverend Dr. William Khen Chum Bik MABC an si i America ah sianginn a kai i cuticun a kan telpi kho lo. Cun a pakuanak ah Reverend Dr. Than Ṭhio, Zan Tipil Khrihfabu HBA Associate General Secretary a kan thimmi si. Caw ah a ta petu hi a rak tlung kho lo. Cucu an si. Pathian rian ṭuannak chungah lunglawm tein Bawipa nih a ra laimi caan zong lam a hruainak hnga hika hin CBC ENM Secretary ṭuan liomi Reverend Za Iap nih thlacamnak a neihpiak hna lai i cu dih hnuah HBA CBC kan Vice President a simi nih upat peknak medal te kan tuah, certificate te kan tuah, laksawng te kan tuah. Cuti cu a rak pek hna lai i cuti te cun kan caan kan rak donghter lai, thlacamnak caan rak si lai. Thlacam hna usih. Kan biakmi kan Pathian a voi 20 le voi hnihnak HBA Triennial General Meeting le peng pumpi nangmah nih tlamtling tein nan kan tuahter khawh caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hi lio ah hin Bawipa kan biakmi kan Pathian kan tuanbia kan van zoh tikah kan rianṭuannak kan van zoh tikah na rian thiang ṭuantu dingah chiti na thuh hna i nangmah nih na thimmi hna minung pahra nih Bawipa kan Pathian nung kum 30 tling tiangin le kum 20 le kum nga tling tiangin na rian thiang ṭuannak tuanbia kan hmuh caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan biakmi kan Pathian, hi na fale hna an sining vialte hi nangmah na kut thiang kan in ap i Bawipa nangmah nih hmang hna fak khun in hmang hna tiah a thar in na kut thiang ah ap in thla kan cam. Bawipa kan biakmi kan Pathian nung minung hna nih nangmah an in thangṭhat lo ahcun minung hna nih nangmah rian kha an ṭuan lo ahcun lungte hmanh nih nangmah na min cu an thangṭhat lai tiah Cathiang ah kan hmuh i na min hi thangṭhat lo awk a ṭha lomi a si. Nangmah hi biak lo awk a ṭha lomi Pathian na si. Bawipa kan biakmi kan Pathian cuti i nunnak ah kar kan hlannak ah cun na rian thiang ṭuantu dingah mah le ṭuanvo in tiah Bawipa nangmah nih minung hi na kan thim i Bawipa kan biakmi kan Pathian HBA in minung pakua hna hi Bawipa cuticun service zongah sau ngai na rian thiang ṭuan cang in an um tikah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Bawipa kum 30 tling tiang minung pakhat le kum 25 tling tiang minung kulang minung pakua nih Bawipa na rian thiang an ṭuan caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat ko. Vengngeitu kan Bawipa kan Pathian na rian thiang kan ṭuannak ah hin auhnak a herh i a pakhatnak ah nangmah nih na kan kawh na kan auhnak minung pakhat cio thinlung chung i a chuakmi kan thinlung chung i kan theihmi kha a si i a pahnihnak ah Khrihfabu le mipi nih na rian thiang ṭuan dingah nangmah nih hong kan hruai ko nangmah nih hong kan ṭuanpiak ko tiah auhnak pahnih kha Bawipa a herhmi a si. Cu pahnih ai ton hnu lawngah Bawipa kan Pathian nung na rian thiang ṭuantu dingah tiah tlamtlin a si i Bawipa kan biakmi kan Pathian na fale na hi cu tlamtlinnak nangmah nih na pek hna lawng si loin kum 20 le kum nga in kum 30 tiang tiang in Bawipa zumhtlak tein fel tein Bawipa kan Pathian tangdor te le biatak tein na rian nan ṭuan kan hmuh caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian an rian thiang na rian thiang an ṭuannak tuanbia kan zoh tikah a cheu cu GS zong an si i a cheu cu Pingyashin zong an si i cuticun nangmah nih an si khawhnak tawkin a ṭha bik in a sang bik tiangin na hman hna caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan biakmi kan Pathian nung hi hnu hmailei an rianṭuannak vialte nangmah nih thluachuahnak pe hna, nangmah nih hmang chinchin hna tiah na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. Bawipa kan biakmi kan Pathian na rian thiang ṭuannak ah hin nangmah hi ka Pathian a si ko ti i pumpek i na rian thiang ṭuan i Bawipa kan Pathian mah kha sungh i kan member hna kha thluachuahnak hmuhter kha rian a si caah hi hna vialte nih hin anmah kha sung i Bawipa mipi hna nih nangmah an zumtu hna nih hlawknak an hmuhnak hnga ding caah pumpek in rian a ṭuanmi siter ko hna tiah na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. An hmurka an lei in dang nangmah nih hmang hna law Bawipa kan Pathian nung nangmah khamhnak biathli minung fimthiamnak in lungfian khawh lo a simi kha hi na fale hna hmangin mi hna nih na fian khawh nakhnga ding caah an hmurka he thluachuah in chiti thuh ko hna tiah na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. An nunnak hi nangmah nih thluachuahnak pe law an nunnak hrimhrim hi mi caah zohchunh awk tlak si ko hna seh tiah na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. Hi na fale hna nih hmailei rian an ṭuannak ah hin cuticun nangmah nih thluachuahnak na pek hna i na hman hnanak thawngin mipi nih hi hna nun an zohnak thawngin nangmah muisam cu an hmuh i nangmah ziaza cu an theih i nangmah awka cu an theih i Bawipa kan Pathian nung cu ticun mipi nih nangmah an in hmuhnak si ko hna seh tiah na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. Cuticun pakhat cio nunnak ah sersiamnak a tlun i member pakhat cio nunnak ah hin Bawipa kan Pathian nung khamhnak a tlun i kan mipi nunnak ah hin Bawipa khamhnak a tlun i Bawipa kan Pathian nung pakhat cio nunnak ah na vancung pennak a tlun i kan Lai miphun Bawipa kan ningpi in hlawknak a si khawhnak hnga ding ca ṭhanchonak a tlunnak tiang a si khawhnak hnga ding ca na sinah zaangfahnak hal in thla kan cam. Na fale pakhat cio nangmah nih thar in cohlang hna, nangmah nih chiti thuh hna, nangmah nih hmang hna, nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah na sinah zaangfahnak nawl in thla kan cam. Na fale an sining vialte, an nunnak vialte nangmah na kut thiang ah thar in kan in ap. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Mipi lei kan van hoih lai i certificate pakhat te ka van rel ta lai i cucun Hakha Baptist Association, Hakha Chin State Myanmar Certificate of Honors. This is to certify that Reverend Cheu Nawl has been duly aware his certificate of honor on this day, February 24, 2024 by 22 Triennial General Delegate of Hakha Baptist Association for his faithful service in the ministry of the Gospel of Jesus Christ for 30 years, May 5, 1993, dash February 24, 2024 at The 22 Triennial General Meeting Agape Baptist Church Hakha Chin State. Reverend Dr. Zakhar, President, Reverend Ngun Cung, Minister Council Chairman, Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, February 24, 2024. Aiawh in Sia William le Sia Than Ṭhio kha fale le hawikom nih rak lakpiak si lai. Atu oihmi hi Reverend Ceu Nawl kan pa taktak HBA kan bochanmi a si. A cungah kan i lawm tuk kutbengh in lawmhpi hna usih. Pahnihnak hi Reverend Tluang Hre Hmung aw zong ṭha taktakmi kan rianṭuan hawi bochan tlak pasal ṭha a si. Kum 25 rianṭuan cangmi a si. Kutbengh in lawmhpi hna usih. Pastor Dawt Chin kan bochan tukmi Hranhring Tipil Khrihfabu ah lutlai pastor ṭuanmi si. Pathian nih hmang chin ko seh, kutbengh in lawmhpi hna usih. Tuzing ah ordain kan pekmi Reverend Par Hluan VABC Associate General Secretary ṭuan liomi a si. Pathian nih hmang chin ko seh, kutbengh in lawmhpi hna usih. HBA General Secretary a kan ṭuanpiak liomi kan rianṭuan hawi Reverend Chan Peng Hmung si. Kutbengh in lawmhpi hna usih. Bawipa nih thar in hmang chin ko seh. HBA MC nu lakah nih a ṭhawng ngaimi kan rianṭuan hawi Reverend Nitin Par si. Hawi nih lo zongah a kan nihter tawnmi si. Kan i lawm tuk. Pathian nih hmang chin seh law. Mi e Baptist Church Hakha ah pastor a kan ṭuanpiak liomi kan rianṭuan hawi a si. Bawipa nih hmang chin ko seh, kutbengh in lawmhpi hna usih. Pastor Gracie holh phun kip a thiammi si. Rimpi holh an chawnh ahcun nan thei lai lo. Rimpi Tipil Khrihfabu ah pastor ṭuan liomi si. Bawipa nih hmang chin ko seh. Lunglawmhnak kutbengh pi hna usih. MC nu ahcun a sang pawl si. Reverend Khua Er a si. Anih zong hi capo saih thiam bakmi phungchim zong thiam bakmi si. Bawipa nih hmang chin ko seh, kutbengh in lawmhpi hna usih. Tiphul Khrihfabu ah lutlai pastor ṭuanmi si. Cun Reverend William, Reverend Dr. William Khen Chum Bik amah rat khawh lo caah zaangfah tein aiawh in ENM Secretary Reverend Ceu Tling nih rak lakpiak lai. Amah USA um caah khan aiawh in a rak lakpiakmi si. Kan i lawm tuk. Kutbengh in lawmhpi hna usih. Cun Zion Tipil Khrihfabu in Reverend Dr. Than Ṭhio amah a rat khawh lo caah fanu te a rak ra kan i lawm tuk. Na pa laksawng rak co hlanpiak ding in le a tlun hlan lo cu zeihmanh rak tongh tham piak lo ding zong kan i nawl cia. A fanu a si. Kan lung a lawm tuk. Siaceu in a ṭum lai i lunglawm tein an ṭhutnak hmaite ah khan an ṭhu ṭhan ko lai. အားလုံးပဲအတူတကွဆုတောင်းကြပါစို့ကျေးဇူးရှင်ဖထာဝရမြတ်စွာဘုရားယနေ့သည်အကပေနှစ်ချင်းအသင်းတော်၌ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်ရောက်စီတိုင်းတို့ကိုယ်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုရည်တွက်ချီးမွမ်းလို့မကုန်ကြပါဘူးမြတ်စွာသောဘုရားရှင်ရဲ့လမ်းပြခြင်းအပြင်တင်းလုံးချင်းအစည်းအဝေးနဲ့တူကိုရှင်ဘုရားဒီတင်းတော်ရဲ့ကျောင်းဆောင်အနုမောဒနာအစီအစဉ်နဲ့အတူဆက်လက်၍ကိုရှင်ဘုရားကိုရောအသုံးပြုတော်မူသောသားသမီးများလက်တင်မင်္ဂလာအစီအစဉ်နဲ့ဆက်လက်၍ကိုရှင်ဘုရားရဲ့အမှုတော်ကိုအသက်တက်တော်လုတ်တဲ့25 အထက်ထိတိုင် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားရဲ့ အသုံးတော်ခံခြင်း ကျေးဇူးတော်ပေါင်းတို့ကို ဆက်လက်ပြီး ပြန်လည်ပြီးမှ ရေတွက်ချီးမွမ်းကြပါ၏။ မြတ်စွာသောဘုရား၊ သားသမီးတို့သည် အပြစ်နဲ့မကင်းပါ။ သို့သော်ငြားလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင်လမ်းပြခြင်းအပြင် ယနေ့ထက်ထိတိုင် ကြွယ်ဝသောသက်တာတို့နှင့်အတူ လုပ်ကိုင်သွားလာလှုပ်ရှားရသောအခွင့်နှင့် ကိုယ်တော်အမှုတော်မြတ်မှာလည်းပဲ တတ်စွမ်းသဖြင့် ပါဝင်ရသောအခွင့်များကိုလည်း ဆက်လက်မဆာသည့်ပုံမှာ ထပ်လောင်း၍ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြပါ၏။ ကိုရှင်ဖျား ယနေ့ သားသမီးတို့ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်စွာနှင့် ကိုရောအား ချီးမွမ်းကြသည့်အခါ၌ ကိုရောဒီမှာ မတက်ရောက်နိုင်တဲ့ ကိုရောယုံကြည်သူသားသမီးတချို့တို့သည် တော်၌တော်၎င်း တောင်း၌တော်၎င်း ကိုရောရှင်ရှုံမြောင်အဒီတီ၌တော်၎င်း ခက်ခဲဒုက္ခကြုံတွေ့လျက် ဝမ်းနည်းခြင်း ပူဆွေးခြင်းတောကအတိနှင့် ကြုံတွေ့နေရသောသားသမီးတို့အား တတိယကြပါ၏။ ကိုရှင်ဖျား သူတို့နဲ့သူပါရှိပါ။ ကျမ်းမာခြင်းအခွင့်ကိုပေးပါ။ သူတို့အတွက် ဝလင်ရသောအစာများကိုလည်း ကိုရောမာစာပေးသနာတော်မူပါ။ ကိုရောရှင်ဖျား စေယုံ၌ နာမကျမ်း၍ကိုရောကျမ်းမာခြင်းအခွင့်ကို လူလာတောင်းတကြကုန်သောသားသမီးကြီးငယ်ရောက်စီတိုင်းတို့အတွက်လည်း တရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်။ ကိုရှင်သူတို့နဲ့သူပါရှိပါ။ ကိုရောပဂရိကျမ်းမာခြင်းအခွင့်ကို ပြန်လည်၍မဆပေးသနာတော်မူပါ။ ဆက်လက်ကိုရှင်ဖျား အပြစ်အဖြစ်တော်၎င်း လုံးဝအပြစ်မရှိဘဲ အနစ်နာခံပြီး ဆွဆွဲခံပြီး ဒုက္ခနဲ့အချုပ်ကျနေသောသားသမီးများကိုလည်း တရိယာဆုတောင်းပါတယ်။ ကိုရှင်ဖျား သူတို့နဲ့သူပါရှိပါ။ စိတ်ကြက်ခံခြင်းပေးသနာပါ။ ကာယအဖြစ်လည်း ကျမ်းမာခြင်းခွင့်ကိုလည်း မာစသနာပါ။ ကိုရှင်ဖျား ချိန်ချက်ထားတဲ့နေ့ ပြန်လဲလွတ်မြောက်ရတဲ့နေ့ ကိုရှင်ဆောင်စားတဲ့အခါမှာ မိသားစုများနဲ့သူပါရှိပြီး အရောက်စီတိုင်း ဘက်ဘက်မှကြံ့ခိုင်ခြင်းတို့ကိုလည်း ကိုရှင်ဖျား မာစသနာတော်မူပါ။ ဆက်လက်ကိုရှင်ဖျား ဒီနေ့ဒီချိန်ဒီခါဒီ သားသမီးတို့အတွက် အင်မတန်မှမွန်းကျပ်သောကာလ ကြုံတွေ့ရသည့်အခါသမယဖြစ်ပါတယ်။ ကိုရှင်ဖျား မြို့၌တော်၎င်း တော၌တော်၎င်း ရှိကြကုန်သောသားသမီးကြီးငယ်ရောက်စီတိုင်းတို့ရဲ့စိတ်နှလုံးကို ကိုရှင်ဖျားမှလာသောငြိမ်သက်ခြင်း ဝမ်းမြောက်ခြင်း မဆာခြင်းအပြင် လာမယ့်အချိန်များမှာ လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့အတူ ကိုယ်ရဲ့ဘုန်းတော်ကိုတာ၍ချီးမွမ်းနိုင်ရသောအခွင့်ကိုလည်း ကိုရှင်ဖျား မဆာသနာတော်မူပါ။ ယနေ့ဒီကိုရှင်ဖျား ဒီနေရာ၌ကိုရောကို ဒုတိယအကြိမ်မြောက်ထိတိုင် လမ်းပြပြီး ကိုရောကို ကိုးကွယ်ကြတယ်လို့ မနက်ဖြန်ခါမှလည်းပဲ ကိုရှင်ဖျား ပြန်လဲပြီးမှ ချီးမွမ်းရခြင်း ကိုးကွယ်ရခြင်း ဝတ်ပြုရခြင်းအခွင့်ကိုလည်း ကိုရှင်ဆက်လက်မဆပါ။ သားသမီးတို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုလည်း ကိုရှင်ဆက်လက်ပြီးမှ အတူပါရှိပါ ကွယ်ကာတော်မူပါ။ အစီအစဉ်အစားမှဆုံးထိတိုင် ဆက်လက်၍ကိုရှင်ဖျား ဒီ HBA အစီအစဉ် အကပေနှစ်ချင်းအသင်းတော်ရဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုလုံးမှာလည်း ကိုရှင်ဖျားသူပါရှိခြင်းအပြင် လာမယ့်နှစ်များမှာ ကိုရောရဲ့အမှုတော်မြတ်မှာ အသင်းတော်အပြင်တော်၎င်း အသင်းသူသားအသင်းသားများ အရောက်စီတိုင်းမှာတော်၎င်း ဒီနယ်ဖွဲ့တစ်ခုလုံးမှာတော်၎င်း ကိုရောကို ပို၍ပို၍စက္ကန့်နိုင်ကြကုန်သော လှုပ်ဆောင်နိုင်ကြကုန်သော ကိုရောသာသနာလုပ်ငန်းအတွက်တာ၍ပံ့ပိုးနိုင်ကြကုန်သော ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်ရောက်စီတိုင်း ဖြစ်စေဖို့အလို့ငါ လက်ဝဲနဲ့စက္ကန့်နှုတ်ဆုတောင်းပါတယ်။ မပြည့်စုံသောတာကျွန်တော်မျိုးရဲ့ဆုတောင်းတန်ကို ကိုရောရှင်ဖျား လိုအပ်သည့်ဆုများ မဆဖြည့်ဆွတ်ပေးတော်မူလျက် ကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားစေသော ဆုတောင်းပတနာဖြစ်စေပါမည်အကြောင်း လက်ဝဲနဲ့စက္ကအနန္တခါမှာတပါဒီတော့ကဲတင်ပန်ရှင်ယေရှုဖျားမျက်နာမကိုအမိပြုလက် အလွန်ယူတည်လေးမြတ်စွာဖြင့်ဆုတောင်းပါ၏ဖမြတ်စွာသောဖျားအာမင်။ Bawipa sunparnak ding caah ka ṭih ti lai lo timi la thiang si lai. Thank. Teitu sinak nun hrawm in kan leng lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilveng caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan ton ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpi mi harnak an si ee. Vawlei nih hin harnak an pek lai. Hmanhseh Jesuh nih ka tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmai ah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilveng caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhiangṭhunh le tambo nih kan hna ngamter. Sunghnak kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hmuh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan sia thiamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nauta mi hna zong khi tung Mary cawi sangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilveng caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhengṭhun le tambo nih kan hna ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭhapi ka si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanh seh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilveng caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhengṭhu le tambo nih kan hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhengṭhu le tambo nih kan hna a ngamter. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cathiang ka rak rel lai. Nannih nih cun nan ka hngal lo nain a herhmi thazaang kha kaan pek hna. Vawleicung mi vialte nih nichuahlei nitlaklei tiang keimah cu Bawipa ka si i Pathian dang an um lo kha an hngalh nakhnga hi bantuk ka tuah cu a si. Keimah nih ceunak zong ka ser i muihnak zong ka ser, thluachuahnak zong ka tlunter i vanchiatnak zong ka tlunter. Bawipa nih hi thil vialte hi ka tuah dih hna. Teinak cu van in ruah sur in ka surter lai i vawlei nih a rak i donh lai. Cun luatnak le dinnak cu vawlei ah cun an par lai. Bawipa nih mah hi ka umter hrimhrim lai tiah a ti. Kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Maw hawi dawt zumnak in Bawipa ram kan kar hna lio ah hin harnak le hneksaknak tampi kan ton a herh. Minung fim nak thiamnak hngalhnak le ṭhawnnak nih hin Bawipa chimpiakmi ram cu phak khawh a si lo. Amah bochan buin kalmi hna le zumnak tung a ngeimi hna lawng nih hin harnak le fahnak kan ton tikah an i let lo. Bawipa sinah thazaang thar an la, ka Bawipa timhpiakmi van sui dawh phak lai hnga hlangmi van in nuam cu khamh ciami hna lennak hmun nuam khi cu hmun ah ngaihchiat um ti lai lo, fahnak le ṭahnak zong um ti lai lo, lunglawm in khamtu Bawi kan thangṭhat hna lai. Jesuh he zungzal in zungzal tiang kan leng lai. Khrih rian thiang tuan tikah a sawm lei lawng hi si loin a ca tem innak hmu ding zong hi aa tel chih. Kan thazaang, kan ṭhawnnak, kan hriamnam, kan teinak hna hi Bawipa pekmi Thiang Thlarau thawng lawng in a si lai. Amah bochan buin kalmi hna le zumhnak tung a ngeimi hna lawng nih hin harnak le fahnak kan ton tikah an i let lo. Bawipa sinah thazaang thar an la, ka Bawipa timhpiakmi van sui dawh phak lai hnga hlangmi van in nuam cu khamh ciami hna lennak hmun nuam khin cu hmun ah ngaihchiat um ti lai lo, fahnak le ṭahnak zong um ti lai lo, lunglawm in khamtu Bawi kan thangṭhat hna lai. Jesuh he zungzal in zungzal tiang kan leng lai. Hi ram thiang, ram nuam le ram dawh bikmi chungah cun Bawipa chimmi fale hna lawng an lut lai. Pumsa duhnak le sualnak tuahmi an lut kho lai lo. Tuufa cauk chung min ṭialmi lawng an lut lai. Amah bochan buin kalmi hna le zumhnak nung a ngei. thangṭhat hna lai. Jesuh he zungzal in zungzal tiang kan leng lai. Ka Bawipa din piakmi van sui dawh phak lai hnga hlangmi van in nuam cu khamh ciami hna lennak hmun nuam khi. Cu hmun ah ngaihchiat um ti lai lo, fahnak le ṭahnak zong um ti lai lo. Lunglawm in khomtu Bawi kan thangṭhat hna lai. Jesuh he zungzal in zungzal tiang kan leng lai. Jesuh he zungzal in zungzal tiang kan leng lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thluachuah hrampi a simi a cungnung lianngan bikmi Jehovah Pathian a sunglawi tukmi Bawipa caan ṭha na kan pek i nihin na biakṭheng hmai ah Pathian nangmah thangṭhatnak caan kan hmuh khawhmi hi Pathian nangmah lamhruainak thawngin a si caah na min thiang thangṭhat in thla kan cam. Maw Pathian, Cathiang chungah vancung khua i ka ṭhutnak a si, vawlei hi ka kechiahnak a si. Minung hi ka run in zoh hna i nan khuaruahnak hmanh hi ka hmai ah chun lai ceu bantukin a lang. Nan samfa a rel dihtu hi keimah ka si na kan ti bantukin Pathian thangṭhat awk tluk, bochan awk tluk in kan in hngatchan kho lo, kan in bochan kho tawn lo. Sihmanhsehlaw kan sualnak aa cinken bal lo i Pathian kan tonmi paohpaoh a ṭhalei in a kan merpiaktu khuazing Pathian kan in ngeih caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw Pathian, nihin atu caan ah hin nangmah thangṭhat awk le biak awk ah kan rat tikah Bawipa kan phu kan tawk loin lei thluachuah van thluachuah he a kan cawm a kan kengtu Pathian na si. Bawipa kan hrai a liam i a liamtertu hi nangmah na si. Pathian kanmah le kan lungthleh ning cio in kan rak i putmi thawhlawm tlawmpal te na hmai ah kan chuahpi ṭhan cang. Nangmah nih Bawipa kan cohlang hram law hmailei zongah Pathian nangmah dawtnak ṭha chin thluachuah a rel khotu kan si khawh cio nak lai kan lungthin chungah lungthin ruahnak thar Bawipa kan khumhpiak law hi hmun hin Bawipa daihnak he inn lei ah kan kirpi cio ko sawh. Bawipa hi Khrihfabu pi hi nangmah nih thluachuah na pek i hmailei zongah Bawipa Pathian na ram kauhnak ca le na miphun lianhngannak caah dirpi zungzal ko hna. An lamthluan ah na kut nih langhter zungzal law cuticun Bawipa na sunpar le ngannak caah hi Khrihfabu pi zong hi nangmah nih chunzan hlan an nunnak Pathian hmai in an kephau a hruaitu hna, an hnu in a zulkhal zungzaltu hna rung si ko sawh tiah tangdornak han a sinah thla kan cam i nihin caan tawite na hmai ah Bawipa kan sining te he kan phan i nangmah kan in thangṭhat lio ah hin Pathian chawva tlawmpal te na hmai ah kan chuahpi mi siseh Bawipa na hmai a rami na mi na fa hna kan nunnak dihlak kan caan a tangmi te hi Bawipa nangmah thluachuah van luh rel bu tein vawlei ah na pennak a kauhter khotu na sunpar le ngannak langhter khotu fanu ṭha fapa ṭha kan can khawh cio nak lai thluachuah van luh he hi hmun hin kan kirpi cio ko sawh. Na ṭhatnak le na dawtnak cungah lawmhnak chimṭi bu he Bawipa Jesuh Khrih min thla kan camṭi kan Pathian nung. Amen. Kan. Duhdawtmi Khrihfabu u le nau nu le pa hna, a sunglawi tukmi HBA Triennial GVP ah atu bantukin thawngṭha chimnak caan nan ka pek caah kan upa le Khrihfabu HBA le hruaitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantukin nunnak caanṭha a kan petu Pathian zong a min ka thangṭhat. Nihin ah HBA lei in kan pale nih an kan thimpiakmi Cathiang ka vun rel ta hmasa lai. Efesa dal ruk caang hra zawn in ka rel lai. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chinchin ko u. Nan thazaang cu ṭhawnter chinchin ko u. A karlak te kha ka vun kaltak lai i caang 18 zawn te kha ka rel lai. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. A bawmtu ah Psalm number 91 vun rel ta ka duh. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fukmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi cu Bawipa nangmah cu a kan chanhtu le a kan hupphengtu na si. Nangmah cu kan Pathian na si, nangmah cu kan in bochan an ti lai. Nangmah cu kan in bochan an ti lai. Kan Cathiang kan zoh tikah Paul nih Efesa khuami hna sin i ca a rak kuat hna ah hin Khrihfabu hi thanuam te le lunglawm tein lungdai tein an rak um lio kha a rak si lo ti cu fiang tein kan hngalh. Khrihfabu hi hremnak tangah an rak um i persecution time hremnak tangah an rak um lio le lungrethei le ngaihchia in an rak tlonlen lio caan a si ti hi kan rak hngalh khawhmi a si. Cucaah cun Paul nih hi cakuat hi a ṭial tikah Bawipa kha i bochan u, Bawipa sinah i hnetchan u, Bawipa nih teinak a kan pek ko lai. Nan caah fek tein a dirmi cu Bawipa a si tiin Paul nih Efesa khuami hna zumtu hna kha a rak chimh hna. Cu ve bantukin kan biakam hlun chungah kan zoh tikah Psalm number 91 hi David nih a phuah rua tiah an ruah i a tlangpi cun a ṭialtu taktak hi aho si cu an hngal lo nain Moses nih a ṭialmi maw a si hnga David nih a ṭialmi dah si hnga tiah lungawṭawm ngai in Baibal thiam pawl nih an ruahmi cu a si nain a tlangpi in a umtu huap an zoh tikah Moses nih ṭialmi si loin David nih ṭialmi si dawh a si ko tiah an rak timi cu kan hmuh. Zeicahtiah cun Israel mi hna an nun kha David nih a hei cuanh ṭhan i Israel mi hna an sining vialte kha David nih hei cuanh ṭhan i Israel mi hna an tuanbia hi khuaruahhar awk ngaingai a rak simi cu Pathian nih a thimmi Pathian miphun an si ko nain Egypt ram chungah sal an rak tang ko. Caan tawite si lo, kum 400 chung sal an rak si i a chan in kan tuak ahcun chan li chan nga an rak tang. Mah chungah hin an miphun nih lohtlau dih a rak fawi taktak. Lohtlau dih a rak fawi taktak. Asinain Israel mi nih zei bantuk dirhmun i an dir zongah, zeitluk harsatnak tang i an um caan lio zongah Bawipa kha an philh lo i Bawipa kan Pathian tiah Jehovah Pathian cu an hlam peng i an ṭah hnawhchan peng tikah Bawipa nih an sinah a run i langh kha Moses sinin kan hmuh khawhmi cu si. Moses mino te Ralzaam pa a si lio caan ah Pathian nih Moses cu a kawh i na mi Israel mi hna hi Izipt ram in chuahpi cang hna tiah a ti tikah Moses nih Faro siangpahrang innpi tang luh a rak ṭih tuk. A rak ṭih tuk. Zeicahtiah amah hrimhrim ralzaam a si. Ralzaam a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia a cungah a tlun tikah Bawipa bia ningin Moses nih Faro innpi tang i a luh tikah hmelchunhnak a phunphun in aa lak. Pathian nih a bawmh. Sinain Faro a lung a khawntertu cu Pathian a si tiah kan Baibal ah aa ṭial hoi. Pathian nih zeidah a duhnak a si hnga timi hi a caan ah kan hngal kho bak lo. A mi a dawt tukmi hna chuahter a duh ahcun Faro siangpahrang a lung nemter awk a si ko rua tiah minung ruah ning cun kan ruah nain a lung kha a hei khawnter lehlam, a lung tu a khawng chin. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitluk in ah a ṭhawnnak kha vawlei ah a miphun sinah langhter a duh tikah Faro kha a lung a khawnter riangmang i Pathian nih sunparnak kha a langhter thluahmah. Donghnak bik ah fatar thihnak tiang a tlunter i cu tikah Faro nih Israel mi hna kha chuak dih u tiah nawl a pek i an rak chuak. Cuticun Israel mi hna cu an rak chuak i a rauh hlan ah Rili Sen an phan. Rili Sen an phanh tikah Faro siangpahrang nih a ruah ṭhanmi cu ka salle vialte an kal dih cang i rian fial awk sal ka ngei ti lo tiah aa ngaichih i a lung aa let i Izipt mi hna kha dawi ṭhan dingin aa tim i rangleng le ralkap bu nganpi in a dawi ṭhan hna. Faro siangpahrang nih hnulei in a dawi. Moses le Israel mi hna nih rili kam ah an dir i zeitindah hi rili hi kan tan lai tiah an ruat thiam ti lo. An hnabei a dong. Rili a ngan tuk. Mah lio caan ah Israel mi hna nih a cheu nih Moses an mawhchiat. Izipt ram ah zeicahdah na kan umpi ko lo? Izipt ram ah thlanhmun a um lo maw? Hiti hin a si te lai ti hi kan hngalh i dawkaw kan duh lo cu. Asinain hringhrim in na kan chuahpi i kan chim bantuk tein kan ton cang hi. Zeitindah na tuah lai tiah Moses cu awlokchong in an rak tuah. Dawtmi u le nau hna, rili sen hi kei ka ruahnak ah cun letsa tluk hrawng khi a si rua tiah ka ruah. Bible siang kan kai lio zongah an hei kan cawnpiak tawn ko i Red Sea, Red Sea an ti ko nain tivapi ṭhen nih i ṭhen tiang kha cu mah tluk taktak a nganmi pi cu a si awk a si lo tiah keimah ka minung sinak cun ka rak ruat bal ve. Asinain nikum kum hmasa ah ka chung le he Israel kan tlawng i Red Sea kan phan. Chun nitlak Red Sea cungah ka fapa nih lawng a bongh i kan i nuam. Sinai tlang lei kan phan. Kan kir i zan ah kan i ṭhumhnak riahbuk ah ka chung le an ing helh dih. Kei Bible ka lak i Bible ka rel i zan khuadei kaa hngelh kho lo. Zeidah ka lung chungah a chuah tiah cun Bawipa mahi hi tluk a nganmi tivapi hi ṭhen hnih ah aa ṭhen tiah kan Bible ah aa ṭialmi hi a si taktak maw? Zeitindah hi tluk a nganmi rilipi aa ṭhen khawh lai? A si kho lomi thil kan Bible ah aa ṭial a si hnga maw? Keimah tein doubt ka ngei, lungawṭawmnak ka ngei. Bawipa bia cu le ka zumh ko nain thil sining taktak ka tuak tikah a si awkah a har tuk. Ka khuk ka bil, zan ah thla ka cam. Bawipa na bianung hi a thuk i a kau tuk. Kan hngalh khawh lomi thil a tam tuk. Hngalh khawhnak ka pe, thla ka cam. Deilai mo ah ka lung ah a chuakmi cu Pathian nih van cu ka ṭhutnak a si i vawlei cu ka ke chiahnak lawng a si a ti. Cucaah cun kan Pathian cu a lianngan. Hallelujah. Pathian cu a ṭhawngmi a si. Cucaah cun a ṭhawngmi le a liannganmi Pathian nih cun hi rili ṭhen hnih ṭhen cu a tuah khawh lo awk zeihmanh a um lo. Cucaah cun ka nunnak nih Bawipa kha a hlei in kha zan ah deilai ahcun ka thangṭhat. Bawipa na letngannak hi vawlei hmurka nih a chim in chim cawk a si lo hi ta. Na thil ti khawhnak hi a rak lianngan tuk hi ta tiah thla ka cam. Cu ve bantukin Israel mi hna hi chimpit vansang an tong i hnulei in a rauh hlan ah Faraoh ralkap bu nganpi nih rangleng lawngte 40 ring lo nih an rak dawimi nih khan an thah dih hna ding khi si ko. Annih cu hriamnam pakhat hmanh an ngei lo. An ngeihmi hriamnam cu Moses nih aa ṭhutmi ṭhengṭhunh ro kha a si. Hallelujah! Kha ṭhengṭhunh kha Pathian bia bangin Moses nih a thlir i rili a tuk tikah Pathian sunparnak a lang. Kan Pathian a lianngan. Cucaah cun dawtmi miphun hoi hna, nihin kan biakmi Pathian hi a ṭhawng. Cucaah cun nihin ah khin Bawipa cu i hruk u sih, Bawipa cu i ei u sih, Bawipa cu neih chin u sih. Nihin ah HBA kan pale nih an kan thimpiak bantukin kan phaw le kan kadan le kan luchin ah hin Bawipa hi hmang u sih ti kha sawm kan duh ve hna. Cuticun Moses nih Bawipa aa bochan i nunnak ngei lomi ṭhengṭhunh rote cu ralkap battalion nganpi in a rami hriamnam nakin a ṭhawng deuh. A ṭhawng deuh. Pathian bia cu a ṭhawng. Kap nih har vainam nakin a har deuh. Cucaah cun kan lungdong hlah usih. Hmai ah kal ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Minung kan sinak ah kum zakhat kan nung lem lai lo nain harnak problem phun tampi kan ton ko lai. Mi zeimaw cu fanu fapa kong ah lungretheihnak kan ton lai. Mi zeimaw cu khuasak tintuknak kong ah lungretheihnak kan ton lai. Mi zeimaw nih innchung khorkhar kong ah kan ton lai. Fenh le ei awk ah kan ton lai. Zei bantuk lungretheihnak khuaruahhar vansannak kan hmaika i tlung ko hmenh sehlaw cu lungretheihnak vialte a lonh khotu cu kan biakmi kan Pathian a si. Rili bantukin i let ko hmenh sehlaw cu rili cung i a ummi cu kan biakmi kan Pathian a si. Cucaah cun kan thilrit vialte a kan chang khotu cu kan Pathian a si ti kha nihin ah chim ka duh. Cucaah cun Salm 91 nih a hei phuah ve tikah a ti vemi cu hika hin himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fukmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi cu nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai a ti. Cucaah cun nihin ah hin Israel mi hna nih Bawipa an rak i bochan ruangah vawlei cungah a si kho bak lomi thil an cungah khuaruahhar in a tlun bantukin nihin ah hin kan cung zongah Bawipa aa phuang ko lai. Cucaah cun nihin ah kan hngalh khawh hnga dingmi cu Efesa cakuat chung zong i kan hmuh bantukin a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thong le ti. Kha vialte lianhngannak kan hmuh khawhnak hnga ding cu kha Bawipa ah khan aa pehtlaimi kan si cu a herh ve. Bawipa ah aa pehtlai lomi kan si ahcun nihin kan i ruahchanmi teinak hi kan hmu lai lo. Kan innchungkhar khar ah na lungretheihnak kha Bawipa kha pe ko. Na fanu na fapa kong ah na lungretheihnak Bawipa kha pe ko. Kan miphun ca i kan lungretheihnak kha Bawipa kha chanh hna u sih. Johan Thawngṭha dal 15 caang linak kan zoh tikah keimah ah i peh u law keimah zong nanmah he kaa peh ve lai a ti. Hallelujah. Keimah i peh u law keimah zong nangmah sinah kaa peh ve lai a ti. Bawipa cu amah sin i a fukmi si hi a duh. Amah kan fuh a si ahcun amah zong kan sinah a um ve. Cu tikah cun amah lila nih a timi cu thei tampi nan tlai kho lai a ti. Thei tampi nan tlai kho lai a ti. Cucaah cun nihin ah Bawipa ah aa fukmi le Bawipa aa pehmi kan ti tikah Bawipa i i pehnak timi hi zeitin khin dah kan i peh ning a si hnga timi hi phun nga tein langhter ka duh. Pakhatnak ah cun nawlngaihnak. Nawlngaihnak. Pahnihnak ah cun amah he bia i ruah lengmangnak. A pathumnak kha amah kha i bochannak. A palinak ah cun amah he kalṭinak. A panganak ah cun amah kha zumh. Cucu thil hi kan i pehtlaihnak a lampi cu a si ko rua ka ti. Cucaah cun nihin ah Bawipa kan biak kan ti tikah a nawl kan ngai maw? Bawipa nih a kan fialmi aa dang, kan tuah duhmi kanmah pumsa in aa dan sual ahcun kan i bochan a si hnga maw? Kan i pehtlaih timi hi a hmaan hnga maw? A dik hnga maw? Bawipa kan i pehtlaih kan ti si ahcun Bawipa nih a kan fialmi ning tein Khrihfa mi hna nun kan herh. Cun a pahnihnak ah amah he bia aa ruahmi si kan hau. Hika zongah Paul nih Efesa khuami hna sin i ca a kuatmi cu hi thil vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u a ti. Kha thil vialte teinak nihin ah HBA nih an kan tinhpiakmi kan zatlang tarpi a vun tlin khawhnak hnga cu thlacamnak in amah kha hal a hau. Cucaah cun kan miphunpi kum thong ni le kum 20 le kum li ah kum dang nakin kan khuk i bil deuh usih. Kum dang nakin thla cam deuh usih. Kan HBA ram hruaitu kan pa le nih kum dang nakin tu kum hi thlacamnak in program tam deuh kan tuah piak u. Ngol loin thla cam usih. Bawipa kha bawmhnak hal hna usih law teinak phaw kan i hruk kha a si ko. Sui luchin kan i chinh kha a si ko. Kedan kan i danh kha a si ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. Amah he bia kan i ruah lo a si ahcun a theih ko eh kan duhmi cu sinain dai tein a ummi Pathian a si. Dai tein ummi Pathian a si. Emau khua lei a kalmi a zultu pahnih pawng te ah Jesuh chun nitlak a kal ve nain amah an auh lo ruangah an thlauh lo ruangah chun nitlak Jesuh an rak hmu lo. Bawipa tiah thlauh a hau. Khua a tlai tuk cang kan sinah kan campi ko hen an ti hnu ah Jesuh an chungah a lut i an innpi tang a phanh tikah Pathian sunparnak an hmuh khawh. Mah vialte an kalṭi chung Pathian sunparnak an hmu lo. Cucaah cun Khrihfa menmen kan si chung ahcun Pathian sunparnak kan hmu kho lai lo. Amah he bia aa ruah i amah he hmunkhat ah kan um tik lawngah Bawipa sunparnak kan hmuh khawh lai. A pathumnak ah cun Bawipa kha i bochan hna u sih. Vawlei cungah minung kan si bantukin a caancaan ah zeitimaw tlamtlin lonak um tikah kan thinlung a vam in aa vam. A lau in a lau. Kan rianṭuanmi a tlamtlin lo tikah kan vokte kan arte an vun thih sual tikah zaw kan tlak tikah kan lau. Sihmanhsehlaw ka dawtmi u le nau hna, Bawipa kha zeitik caan paoh ah i bochan hna usih. Kan ram le kan miphun chungah thlichia a hran tikah kan ning a ṭi, kan khuaruah a har, kan thin a phang. U le nau hna, fak deuh in Bawipa i bochan usih. Israel mi hna nih rili kam ah an um i Bawipa sinah Moses nih thla a cam hlan paoh kha an thinphan a dai kho lo. Cathiang chungah kan hmuhmi ahcun Moses kha Pathian nih a sik. Phunzai lengmang hlah, au khuang lengmang hlah. Ka bia ningin hmai ah kal a ti ko Pathian nih. Thinphan le aukhuan tuk Pathian nih duh lo. Amah kha fek tein kan i tlaih ahcun kan Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si. Cucaah cun teinak a kan pek ko lai. A palinak cu amah he kalṭi usih. A caancaan ah kan fimnak, kan thiamnak, kan ngeih, kan chiah, kan reng, kan power, kan thil ti khawhnak he kalṭi hi minung nih kan hmanmi a si. Moses nih amah fimnak in Faro inn a lut ngam lo. Pathian ṭhawnnak he a lut. Cu bantukin kannih Khrihfa mi hna zong hi HBA rampi zong hi Bawipa bochannak in hmai ah amah he kalṭi usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa hi a panganak ah cun zum hna usih. Zumhnak kan ti tikah zumtu pei kan si ko cu ti cu a si ko hnga. Zumtu paoh hi zumhnak in kan nung dih lem lo. Zumhnak hi phun nih in kan ṭhen khawh an ti Baibal thiam pawl nih. Pakhatnak zumhnak cu thluak in zumhnak a si i pahnihnak zumhnak cu lungthin in zumhnak a si an ti. Cucaah cun minung nih kan zumh kan ti tikah a tlangpi in thawngṭha chimtu nih an kan chimh i Jesuh cu khamhtu a si timi kha kan theih i cu kan theihmi kha kan zumh tiah kan i ruah. A hmaan ko, cucu kan zumh cu si taktak ve ko. Sihmanhsehlaw kha thluak in Pathian nih an bawmh ko lai, a kan bawmh ko lai timi zumhnak lawng in a dirmi nih cun a taktak in zeimaw harnak a phanh tikah a dir kho ti lo. A sawn. Sinain kha Pathian bia kha a theih i a nunnak ah aa nunpi i a thinlung in Pathian kha a dawt cangmi nih cun zeitluk harnak nih a cungah tlun ai kun kaw a caah a hninh kho lo tu cu a zumhnak thawngin a si. Bawipa a um ko ti kha a zumh. Cucaah cun nihin ah khin kan dihlak tein teinak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa hi kan nunnak dihlak in a zummi si hna usih law Bawipa teinak cu kan cungah tlung hram ko seh. Thla ka cam ta lai. Pathian Bawipa, na cungah kan i lawm. Kan miphun nih nangmah kan in bochan i nangmah pawng te ah kan um i nangmah kha kan in zumh i nangmah kha Bawipa cungnung bik ah aan chiatu kan si khawh nakhnga kan miphun hi thluachuah kan pe. Kan HBA rampi hi na sunparnak caah thluachuah kan pe. Daihnak hnangamnak he lam kan hruai. Khamhbawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian. Lawmhnak tampi ka ngei. Pastor min peknak program chungah kan lut lai i kan caan hman ning te hi keyboard hruainak in Khrihfa hlabu 61 keyboard nih a kan hruai lai i cucu lio ahcun pastor min pek ding hmunhma laknak a si lai. Kumkhat hnu kumkhat Pathian nih HBA hi pastor ṭhaṭha hruaitu ṭhaṭha a kan pek i tukum zongah Tinam Tipil Khrihfabu nih HBA ah pastor min pek piak dingin an halmi cu ca ṭialnak le cangpuai tuahnak ah tlam a tling ko tiah ruah a si i Minister Council zong nih a tlak ko tiah hmuh a si hnuah Triennial General Meeting ah chuahpi a si. Cucu zong nih cun cohlan le hnatlakpi a si bantukin tutan ah Tinam Tipil Khrihfabu in Sia Ceu Tha Awi pastor min peknak program kan thok cang lai. Keyboard nih a kan hruai lai. Kan pek dingmi hi Sia Ceu Tha Awi a si. Tinam Baptist Church in a si. Bimin CCU in a dihmi a si. Cathiang kan rel ta lai. Pathian nih an pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti aan duh hna bantukin lungtho loin si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan man hmuh duh men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zohchun ding tu i zuam u, tiah kan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmuh lai. Sia Ceu Ṭhu Awi, nangmah cu Pathian nih a rian ṭuantu dingah aan thim. Nangmah zong nih Pathian thimnak le kawhnak cu na cohlan cang. Cucaah Pathian nih a rian thiang ṭuan dingah a ka thim tiah zumhnak he na cohlan i Pathian rian ah aa pumpemi si dingah kan sawm. Voi 22nak HBA Triennial Meeting biachahnak relnak a si lai i AGS nih a kan hruai lai. Hakha Baptist Association, Hakha Chin State Myanmar Minister Council in a chuakmi pastoral min peknak HBA-TG 22-2024-08 Tinam Baptist Chat in Saya Ceu Tha Awi cu CCU in bimin a dih cangmi a si caah Installation Board nih a herhmi a dotdot in tuahternak an ngeihmi zong tlamtling in a tuah khawh caah 2024 a voi 22nak Triennial General Meeting le peng pumhpi a ka pe Baptist Chat tuahmi ah pastor min pek ding in kan fehter. Biakamnak kan hal lai i na thinlung taktak tein na ka leh lai. Pathian nih a rian thiang ṭuantu ah a ka kawh taktak tiah na zum maw? Ka ruahnak dihlak, ka thazaang dihlak le ka nunnak dihlak in Pathian cu ka dawt lai i a rian thiang cu lungthin tak tein ka ṭuan lai tiah bia naa kam maw? Pathian Khrihfabu cu ka upat lai, ka nunnak dihlak in ka ṭhoh dirh lai i pastor zulh Phung ṭha tein ka zulh lai tiah bia naa kam maw? Pathian biachimtu le zumhawktlak cawnpiaktu si awk le Pathian sunparnak he aa tlakmi Khrihfabu Pathian biaknak i hruaitu le Khrihfabu herhbaunak vialte ah zumh awk tlak pastor si awkah Pathian le aa pummi hmaiah bia naa kam maw? Kan i lawm, na biakamnak Pathian nih tlamtlinter hram seh. Atu ahcun pastor thar min pek dingmi caah HBA Vice President Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling nih thla a kan campiak lai. Kan Pathian a kan dawtu kan Bawipa HCBA nihin ni tiang na kan hman caah na min kan in thangṭhat. HCBA kum 70 le kum ruk tiang lam a kan hruaitu nangmah na si caah na sinah lawmnak bia kan chimh. HBA ramchung Khrihfabu le HBA ram nangmah sunpar lianngannak a lang chin khawh nakhnga hruaitu thar nihin ni tiang na kan pek. Maw Pathian, na sinah lawmnak bia kan chimh. Tihnam tipil Khrihfabu in na rian thiang ṭuan duh dingah nangmah nih na thim i HBA ram a dotdot in rianṭuannak chungah nangmah nih lam na kan hruai i Maw Bawipa a vui 22nak HBA Triennial General Meeting biachah ning tein kan dawtmi, na dawtmi, na thimmi na fapa Ceu Tho Ei cu pastor min pek ding in nangmah hmai ah kan chuahpi cang. Hi thil vialte a tuahtu taktak nangmah na si. Maw Pathian, nangmah sunpar lianngannak caah si hram ko seh. Na fapa Ceu Tho Ei hi a taksa pum dihlak nangmah nih un hmang. A thinlung dihlak nangmah nih un hmang. A nunnak dihlak nangmah nih un hmang law, na rian thiang ṭuannak chungah Tinam tipil Khrihfabu chungin siseh, HCBA ram chungin siseh, kan Chin miphun le kan Chin ram nunnak chungin siseh, nangmah nih na umpi thazaang na pek i nangmah nih na zohkhenh i nangmah sunpar lianngannak lei ah nangmah caah rian a ṭuantu na fapa a si chinchin khawh nakhnga thluachuahnak he lam a hruaitu nangmah rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian, santlai lomi nangmah nih na hman tikah santlai bik ah a cang tawn. Zeihmanh a si lomi lung hi na vun lak tikah, na vun hman tikah, lungman sang tikah maw Bawipa a cang tawn. Na fapa Ceu Tho Wei hi maw kan Pathian nangmah nih vun hmang law nangmah caah lungman sung bik ah nangmah nih thluachuah kan pe piak ko. Amah he aa tlaimi nulepa, pi le pu, chungkhar vialte zong nangmah nih vun hmang chin ko hna. Tinam tipi Khrihfabu chungah thlum-al tel law, HBA ram chungah CBC ram chungah kan Chin miphun le kan Chin ram chungah nangmah nih na hman i a ṭhawngmi thazaang a ngeimi thih tiang in nangmah caah rianṭuantu ṭha ah a taksa pum a thinlung a nunnak dihlak a hmangtu nangmah rung si ko. Hi tiang thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Na fapa Chiaṭha a nunnak dihlak na kut thiang chungah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Siaceu Ṭha Awi cu HBA nih pastor min a pek cang. Cucaah Pastor Ceu Ṭha Awi a si cang tiah thawng kan thanh hna. Pastor Ceu Ṭha Awi Pathian nih thluachuah in pe in in zohkhenh ko seh. Bawipa Pathian nih na cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngaih ko seh. Bawipa Pathian nih mithmai ṭha in pe sehlaw daihnak he lam in hruai in Amah Pathian ram kauhnak ca i a hriamnam ṭha ah in hmang hram ko seh. Atu ahcun certificate peknak a si lai i HBA AGS nih relnak le peknak hika hin a kan hruainak caan si lai. Hakha Baptist Association, Hakha Chin State, Myanmar, Certificate of Installation. This certifies that Cheu Thaoi has been duly induced in the ministry of the gospel of Jesus Christ from this 24th day of February in the years of the Lord 2024 by the 22 Triennial General Delegate of HBA, HBA-TG 22-2024-08 at Agape Baptist Church, Hakha Chin State. Reverend Dr. Zakhar, President, Reverend Ngun Cung, Minister Council Chairman, Reverend Chan Peng Hmung, General Secretary, February 24, 2024. General Secretary nih kan pek piak lai. Atu ahcun Khrihfabu sinah pek ṭhannak caan si lai. Tinam Baptist Church Saya Ceu Thaw Awi cu HBA nih pastor min a pek cang. Cucaah cohlang law amah he dawtnak in Pathian ram kauhnak ding caah ṭuanṭi dingin kan in sawm hna. Veranda te khan a um lai i kan zapi kan kut a kut kan tlaih khawh lo hmanh ah hika upat kan pekmi hna 30 service le cun 25 service pawl he tiah kut tlaih khawh zong i zuam cio hna usih law Pathian lamhruainak thawngin kan program tlamtling tein kan lim khawh. Kan zapi kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dihter lai. Bawipa hmaiah ra in Bawipa a thangṭhat i thawngṭha a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah siseh, a voi voi 22nak HBA Triennial General Meeting le peng pumpi tlun inn a kan ontu Agape Tipil Khrihfabu nan dihlak cungah siseh thumkomh Pathian a simi Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian sin a rami dawtnak, velngeihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh.